Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput ullumikkut naggasissallugu minutsit 30 kingulliit aallartilerpagut. Sungaartunik kiatillit GSS Nuummeersoq aamma Nuuk tungujortunik kiatillit mumereerlutik minutsit 30 kingulliit aallartissallugit maannakkut piareerput. Ukioq manna qujanartumik angutit pissartanngorniunnerat pissanganarseqqiallannikuuvoq. GSS angutitai 2010-miilli pointimik annaasaqarnikuunatik ippassaani Nagdlunguamoornerminni aatsaavissuaq pointimik annaasaqaqqipput. Pointimik annaasaqangajaavinnikuupput, pingasunngormat unnukkut Nuummut unamminerminni sekundit kingulleq atorlugu isertitsinermikkut ajugaaqqarnikuugamik takussavarput uani unamminermi pointit tamaasa pissarsiareqqissinnaassaneraat imaluunniit Nuup pointit marluk tamaasa pissarsiarissaneraat. Aamma GSS-imut arsartuani immaqa aamma peqqinnaannarpoq taamatut angutissimaneq. Taakkununnga qularnanngitsumik aamma suli sungiusaqqinnissamut immaqa aamma piumassusinitsitsisinnaavoq. Imaluunniit qaarsillakkiartulersimanngikkunik tassami anguneqarallarunnanngilaq ukiut qulingiluat tulleriiaarlugit pissartaaneq. Taamaakkaluartoq kuultinnallugu nuannernerpaasarami soorunami aamma kuultinnakkusussapput. Ajornerpaasarpoq nummer 2-nngorluni. Lars Jørgen Petersen alluarpallaarmat. Ai, inuusuttunnguaq René Abelsen Petersen Nuup målimiit isersimavoq aamma GSS-imi aamma arsartuunikuuvoq. Inissikkuavillugu Nukannguaq Salomonsen. Nuuk. Nukannguup uani unamminermi isertitaa siulleq. Ippassaq arlaleriarluni kontrani isertitsivoq Nukannguaq Nagdlunguamut unamminermi. Carl Frederik Junior. Illuanut saalaarsimasuuguni periarfissaq takkukkaluarpoq. Qeqqani. Aamma tassa Aqqaluup oqarnera team timeouternermut innissaq sioqqullugu eqqartugaa Qeqertaamut Ungasitsigisuminngaanniit isertitseriaruni isertitsinissaa målmandip annaassinnaalluarpaa. Suu, kisianni aamma massakkut Iisaaq aninikuuvoq, taamaattumik imaassinnaavoq misiliinissani silataani tunuarsimaarfigiunnaaraa. Nick Andreasen, Nukannguaq Salomonsenimut tunniussillualaavissoraluarpoq. Inuk Højgaard inissisimalluarpoq GSS målimiit asserluarpaa. Målimiittut marluk GSS-iminngaanneersut imminnut tapertariilluarput assut Inuk Højgaard aamma Taatsiaq Pum Villadsen. Carl Frederik Junior Frederiksen isertitsivoq. Pikkorillugu pulaterneq. Ai, arsartumik ataatsimik ilasimapput niviarsiaraarannguamik. Ajunngilaq, peqataasalissagunarsuaq. Ila. Tassa inissinniunnerit aqagu nalunaaqutaq 11-mut aallartissapput. Tassani Qalukkuluk. Fontaine isertitsivoq. Aqagu 11-mut Nagdlunguaq aamma Aqissiaq arnani bronzennanniutissapput. Taavalu Angutit bronzennanniunnerat ataatsip qeqqa Nagdlunguaq aamma Norsaq HC. Taavalu arnat finalernerat nalunaaqutaq marlunut Nuuk aamma GSS. Kuluk Air Lyberth isertitsivoq. Juniorimiit tunilluarneqalaavissorluni. Inissaqarluavikkami aamma. Tassa malunnalaarpoq arsartut iseqqaartartut anisimanerat. Assersuisuni avissaartitsisaqattaarpoq tamarmik holdi massakkut. Qatanngutigiit Nuka P. Heilmann aamma Miki Heilmann anisimapput sivisujaarsuarmik uuma unamminerup ingerlanerani. Aamma aqagumut sipaarpaat. Perlilersarujoorpai immaqa. Aap. Sungiusaasuat. Aamma arfininngoriartorami. Ila, perliliivi. Inuujugalluarpallaarpoq. Salloriaraluarnini iluatsippallaannginnamiuk. Taamaasilluni akunnattoorluni. Illuatungaani unammisaanni sungiusaasoq ataatani angiunilu unammerujoorpai. Laarsioorup ilisarnaataa. Tassa Laarsioorup nalaani inuit marluk sapinngisamik imminut qanilaartariaqartassapput assersuinermi. Fintillaqqikkamik Laarsioorup. Taamaalilluni Nuuk 15-eraaqqalluni maannakkut siuaqqavoq, GSS-ermiut 13-eraartut. Tamatumuuna alloqarpallaarani. Allornerit pingasut. Nikki salloquttarujussuarpoq. Sakkugisinnaasani atorlugit Inuujuk Ostermann Søholm aajuna allorsinnaanunut takisinnaanera tamaviat atorlugu. Nikki salloquttarujussuarpaa illuanoortuusaarnermut. Taamaalilluni GSS 14-eraarpoq, Nuuk 15-eraarpoq. Sukkuukkaajuna. Lars Jørgen Petersen. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Ai, straffertussaassapput isuaniittut nikikkami. Uninngalluaannartussaagaluarpoq. Torkild Røsgaard Jensen minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Kisiannimi aamma sakatsikkami soorlu apeqquserneqarsinnaassagaluartoq. Kisianni anisissallugu dommerip utaqqiinnarpaa. Suu. Kisianni Torkild uninngaruttortoq Inuk Olsenip Torkili sakakkamiuk. Aajuna. Takussuarsi. Unereeraluarpoq. Aap. Taamaattumik anisitaaneq immaqa apeqquserneqalaarsinnaagaluarpoq. VAR-ilerlugu. VAR. Jai! Abelsen Petersen. Nuuk målimiittuani, målimiittua. Aallartilluarup. Aallartilluarup. Takanna. Aamma akan tanngassimaalaaqaaq. Ii? Aamma tassa inuttaa nammineq oqarpoq, GSS-imiinnikuugaluarami kisianni GSS-imiitilluni unamminermi iserpiarneq ajorami taava ineriartorusulluni suli, misilittagaqarusulluni taamaattumik Nuummut nuuppoq. Laarsioorup iluatsitsisaqattaarnera tassunga killeqarallarpoq. Aqqalukkuluk Fontaine. Titarneq qaangerlugu nikorfammat straffertussanngortitsisoqarpoq. Aqqalukkuluk taanna isumaqatiginngikkaluarpaa. Inuk. Naluara arriillisinnerani angumerisinnaassanerit aajuna. Kisianni taamaappasippoq. Aajuna, iluaniippoq. Iluaniingaatsiarami. Kisianni Inuup isuanoorsimasinnaagaluarpaa Kulu. Kulu kisimiivikkaluarpoq. Inuup aatsaannaq iluatsitsinngereermat Super Lars, Lars Ole Lyberth. Ai. Akunnattoortillualaavippaa. Lars Ole aamma arsalerillaqqissukasiugami. Kisianni målmand takanna qungujulaaramiliuna. Suu. Nuuk suli siuaqqajuarsinnarpoq, 16-eraaqqalluni, GSS-ermiut 15-eraartut. Minutsit qulingiluangajaat ingerlaqareerput mumereernermi. Carlo. Aamma titarneq qaangerlugu nikorfasoqarmat taanna aamma straffertitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Carlo ukiup ilaani Nuummiittarpoq, ukiup ilaani GSS-imiilluni, siorna GSS-imiinnikuuvoq. Inuk. Inuk siornakkunnili straffemik isaatitsinngajuttorujussuulluni inissisimanikuusoq ukioq manna straffemik atorneqarpiannginnami. Uani takutitsilluarama imaassinnaavoq atorluarneruleraa sungiusaasuata straffertartutut. Inuk passallattaasarpoq assut, Aqqalukas Lings kisimi. Isertikkuavillu. Qangaasuuppat 80-ikkunni ajatserujussuarsimassagaluarpoq. Assersuisuninngaanniit qujanartumik tamakkua pissutsit atorunnaarnikuupput. Tassa arsartut aamma illersorneqartariaqarami. Sakatsilaarnerit minutsit marlunnik anistaasernermik kinguneqartalernikuupput tamarmik. Qassimmita seeqquiareersut. Ilumut. Taamaappoq. Qujanartumik. Inuk Olsen, Carl Frederik Junior Frederiksen. Nuuk assersuisui piareersimalluarput. GSS-ermiut pimoorussiniartunngooq. Kisianni soorlu. Soorlu tamakkersorpallaaratik. Ila. Imaluunniit sungiusaasuat misigisimasimanerpoq taama oqartariaqarluni unammineq sioqqullugu. Killisioriartulaarniarujuk unamminnaappat. Siorna maakarigakkut nuanneqisaq. Aap, oqaluttuoqatigisaqattaarluni. Pan Amerikaras. Inuk Olsen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Isikkami asseriartuugunaarami. Naa, ajakkamiuk. Immaqa Danny Brandtilu ukiorpassuit tulliuttut puigunnarlunnanngilarput. Minik Frikastimik toqqaannarlugu Minik Dahl Høegh isertitsillarmat nillianersuarpoq. Silaarutilaarsimassaasi. Minutsit missaaliorlugu tassani susoqaraluarnerpoq. Qaatuleriallarama. Suu, sivitsoreersimagaat. Taamanimi nuanneqisoq. Kisianni aamma ajorsarmata qianalaaqisoq. Nuka P. Heilmann. Iseqqippoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerugamik arlaatigut iliortariaqaramik. Johannes Groth dommerip tallini kivippaa. Aqqa Nuka 8 Reimer. Siulleeqattaartorujussuupput sukkasuumik saassussinermi, pingasooqattaarput uku. Siulliusut. NJK 1912 pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 15, Aqqa Nuka Reimer. Taamaalilluni unammineq una Nuup ajugaaneranik kinguneqassappat 2009-miit kingullermik GSS ajorsartinneqarami aatsaat taava ajorsassaaq. Suu. Ukiut qulit. Ukiut qulit. Kakkaak. Oj, Carlo Lyberth. GSS team timeout taanna qanormita arsartuminut oqaasissaqassava? GSS team timeout. Angrebet med rundgang, fremskridt, center, bak for Adonis. Ja, forsvarimi træningeqaqqilaartoq. De mangler. Udefra, ikke også? Ja. Nipitaa akornuteqalaarami. Kisianni saassussinermi tuniorateriaatsissamik rundgangimi aallartittumik Nuka P. Heilmannip ilani oqaluppalunguatsiarpai taavalu taanna Brandtip assersuinermi sukataarnerusoqartariaqartoq. Eqqaasitsissutigalugu aamma taanna assortoruminaappoq. Nuuk, suu, sakkortuumik assersuisuninngaanniit unammillernеqanngilaq uani unamminermi. Suu. Tassa malunnarpoq unammisut uani unamminermi mianersukannertut. Tamarmik imatut sakkortoorujussuartumik pissusilersunngillat. Immaqa taama sakkortuumik unammisoqannginnera Nuummiunut qujanaannarpoq ippassaq Nagdlunguamut unamminerat. Suu. Nukipparujussuarnik atuiffiunikuugami. Miki Heilmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ippassaq Nagdlunguarlu angusaqattaallutik pissanganaqisumik unamminikuugamik Nuummiut tamanna timimikkut arlaatigut malugisimassa-unnarsivaat ullumikkut. Kisianni taamaappasinngikkaluarpoq. Ippassaq unammineq assut sakkortugami. Sakkortorpasikkami. Aqqalu Sandgreen. Sukkaa. Mik, Mik. Immaqa taama aterusutaaginnaraanni. Aamma tunniussisuata suata tungaanut aallariassanersoq ilisimaariilluaramiuk. Suu, tunniulluataavippaa. Kakkaak. Qassit sekundsiminnguit atorlugit taakunga apuunnerpoq Aqqalu Sandgreen. Aqqalu byturneringimi issa kingullermi orluarsinikuugami, singernermini anniarisaqarluni soorluuna aamma massakkut ajoqutigilaartaraa. Aana kisianni suli aallarsarsinnaaqaaq. Iluatsinngilaalli. Minutsit 15-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nuuk 20-raaqqalluni siuaqqavoq, GSS-ermiut 17-eraartut. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Tamatumuuna assersuisup målimiittuusullu suleqatigiillutik Gustav Ostermannip isertitserialernera iluatsinngitsoortippaat. Assut malunnarpoq Nuka Mikilu isernerat. Suu. GSS uumaallaqqittorujussuuvoq. Isertitseriarniartuusaaqattaarnerisigut allat periarfissarsitinneqaramik, Johannes Kreutzip tamanna periarfissaq periarfissarsinerani kinguneqarpoq. Johannes Grothip uani unamminermi isertitaa siulleq isermat GSS 18-eraarpoq, Nuuk 20-eraartoq. Assersuisui aamma eqiallaqaat GSS-ermiut. Nuussaarannguaq underhåndertuusaariarluni. Taamaallaat assersuisut qulaallugu arsaq isertillualaaramiuk. Aamma taanna pikkoriffigisaqaa Nuussaarannguup. Minutsit 13-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Andreasip Nuka ikiorluaramiuk assersuisut sassartinngitsoorlugit. Nuka P. Heilmannip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Ai. Ukkinaalaaramiuk. Soorlu isikkaminnik attorunaraluarpoq. Kisianni dommeri uatsinniit qaninnerullugu nikorfagami taamaattoqarsimanngitsoq. Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisitaalerpoq. Aap. Oqigisoortarami. Aap, aamma kisianni timaatigut toqqaannarlugu ajakkamiuk. Aajuna arralisinnera takussavarput. Ajavissoramiuk. Suu, arsaq. Suu. Arsaq persarinagu timaannaatigut pigamiuk. Immaqa parnaarluaannarsimasuuguniuk ajannagu. Taanna pitsaanerusimassagaluarpoq. Tamatigut, ajassineq tamatigut minutsini marlunni kinguneqartinneqartarami. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq Nuummiut atorluarsinnaassineraat. Mianersuuttariaqassavaat tunioraannerup. Ai. Kingaappallaamik ingerlalinnginnissaa. Lars Jørgen Petersen uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Målmandi. Nuuk 22-aartillugu. Målimiittoq. Niaquasa saneqqutilaalaalaartoq. Suu, assersuisut ilaata assai taliit pinngikkuniit attoqqillannerani målmandi akunnattoortikkamiuk. Isiginnaartuni paak. Tassa kanani Qottorp Hallitoqqami unammisoqaraangat nipeqarnerusuusaartarpoq, tassa isiginnaartut imminnut akileriittarami taamaasilluni imminnut aamma unammilerlutik. Maani sanilereerrattarami. Tassa sukkaq. Ai! Iluatsinneqalaarlugu. Nukannguaq. Salomonsen. Nukannguaq aamma sukkasaqaaq. Nuup målimiittuanit massakkut Rene Abelsen Petersen. Tassa ingerlalluaannassagunarpoq, tassa qularnanngilaq aamma angutini inersimasuni nunani allani unammisartuni peqataasaleriaannaavoq. Immaqa Johannes 18-iinnarmik Groth. Ukioqarpoq. Isertitseqqippoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat ingerlatiinnavilli Nukannguaq Salomonsen akiseriikatappoq. Suu. Nukannguup uani unamminermi isertitaasa aappaat Nuullu taamaalilluni målinik pingasunik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit quliujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Qanormita maannakkut periarfissarsiorniassappat? Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisitaaqqanini maanna qaangereerpaa. GSS-ip arsartui tamarmiuleqqereerput. Andreas Lorentzenip anisitaareernerata kingorna soorluuna aamma taamatut unammilleqattaarniariaannaagaat una. Ja. Nukittoqimmat ajassineri orlunerni ilaatigut kinguneqartarneq aamma oqimaannerugami. Unammisamininngaanniit taamaattumik unitsitseriaaneri immaqa allanik sakkortunerusutut misinnartassapput. Tuutak soorluuna qasulikummisaalersoq. Suu. Gustav Ostermann Egede. Oj, ala. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, alloqarpallaarunaraluarpoq. Thorkild Rosgaard Jensen maannakkut isersimaqqilerpoq. Kisianni aqagu finale, soorunami finalimut iserneq allaanerujuaannarpoq. Sukasimaartorujussuullutik aqagu finalernissaat naatsorsuutigisariaqarparput. Suu. Aamma ilimanarpoq aqagu nukersornerujussuussasut massakkut mianersorpasikkami. Ajornanngippasik. Aap. Kisianni taamaanngilaq. Uku imminut sungiusimanermi Mikilu Nukalu. Taamaalilluni målini kiassutaasut marlunngoqqipput. Nuuk 21-arpoq. Imaluunniit GSS 21-arpoq, Nuuk 23-artoq. Andreas Lorentzen takanna anigallarsimavoq. Qeqqani assersuisut tassaalerlutik Nuka, Kuutak aamma Miki GSS-ip assersuisuini. Aqqa Nuka Underberg. Aima. Ai! Målmandimut. Ala. Uggornariaqqiffissaarutigivillugu. Ilumut. Iserpoq. Thorkild Rosgaard. Assakaalaarluni. Sinnarlunnaani. Illuatungaanili aamma GSS-ermiut isertitsipput, taanna Thorkildip isertitaa. Na, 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 na. Assakaangami inulaarlugit, inulaarlugit, inulaarlugit. Attupillalaalaalaa. Nuka P. Heilmann isertitsivoq. Taamaalilluni målit nikingassutaasut suli marluupput. Team timeout. Nuummiut piumasarivaat, qanormita termi oqaasissaqarpa? Målmandit pangiullugu ikua suliarivaat, uagut suliassarput suliariinnartigu. Ikiornerulaarlugu taakku 8 meterimut pisaqattaarpoq. Saassussineq sivitsuinnarlugu ammaqattaaraluarpoq taanna aatsaannguaq. Kuutaa taanna sassarujukkaangat. Satserneq ajoratta kantimi. Ila. Passer højre. Aatsaannguaq. Målmandi målersinnaanngippata taakkua putupisi målertartarput aatsaminnaamik. Målmandi, forsvar, målmandi kioqqilaarlugu ila. Kom nu, drenge! Hej! Målmandertik ikiornerulaartariaqarlugu Tom Ostermann Søholmip arsartuni oqaluuppai. Taavalu ukua periarfissat takkuttaqattaaraluartut appakaateriarnissamut appakaalluaannarnissamik kajumissaarpaluppai Muusaraannguaq Ostermann Søholmip. Aamma isuani inissat takkuttartut. Ajorpoq. Kuuta. Kukkuluttulaarpoq. Minutsit tallimaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Siornatigut taama pisoqarnikuunngilaq assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniuttarnermi. Ala. Nuka P. Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni, tassa siornatigut nunatsinni pissartanngorniuttarnerni ukiut qulingiluat tulleriiaarlugit pissartanngortoqarnikuunngilaq arnani angutinilu. Rekordi atuukkaluarnikoq tassaavoq timersoqatigiiffiup Nuup 1990-ikkut ingerlaneranni naajartorneranniit pissartaasaqattaarnera, taamanikkut ukiut arfineq-marluk tulleriiaarlugit Nuup angutitai pissartaapput. Ilai oqartarpoq Nuuk nuiuallarmat. Nuummi illorsuarmi timersortarfimmi nuannersorsuarmik pissartanngorniunnerat taama pisarallarmata. Ilaa. Qilaarsuaq qangattartingajattarlugu isiginnaartut. Kiassuarlu. Kiassuarlu. Aqqalu Sandgreen. Sandgreen. Isertitsivoq. 24-24. Aap, naligiinnarniarlik aqagu nuannernerussaaq. Aap. Ilumummi ullumi qaangiuttut uteqqissanngillat. Misiginikuusagut nuannersorsuit. Takanani Qaqortoq Hallimi. Kusanaraluaq. Aqqalukkulu Fontaine periarfissarujussuarmik atortuaanngitsoq. Soorluuna minutsit pingasut kingulliit sukataarfiunialersut. Eqileqaat, aa. Suu. Minutsit 57 ingerlariillartullu. Artortuussaassapput minutsit marluk. Aqqaluka Slings. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Lars Ole Super Lars takanna piareersarpoq. Aa. Qiasunnguna. Isertoq. Lars Ole Lyberthip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Taamaalilluni GSS 25-aarluni siuarpoq. Nuuk unamminerup sivisunersaa siuaqqarujoorersoq. Suu, taamaalillutik qaangerpaat. Måli tallimat angullugit. Aamma siuaqqagaluarpoq. Kukkusaqattaalerpoq. Team timeout. Team timeout. Venstre back, Muusaqeqqani. Ila. Aqqanuka højre backimi. Ila. Højre backimi. Højre backimi siaarlugu siumuinnaq taamatut fløjimaqattaarlaa. Målmandi. Saassussinermi anissuutit. Hej. Nangaalerasi. Kør, kør. Chance isertinnissaagut. Hej. Ila, massakkut Sigarimi sinnera. Aa, tassami kikkuugamik. Qaammattoq højre fløj, højre backilu aninissaa målmandi isersimavoq. Aa. Hej, kom nu! Hej! Aamma taanna Tommip oqaasia kingulleq ilumoortortaq. Nangaalerasi, nangaarpasileramik. Nangaalerasi, tassa. Suu. Ilumoorpoq. Ila. Ila kingullermik nangaalernerisa kingunerisaani kukkuluttulluttaanerit takkuteqattaalerami. Kisianni Kuuta iseqqippoq. Takussuarput. Minutsit kingulliit. Marluk sinnilaannguarlugit. Ai. Ui. Ai. Straffertussaassapput Lars Ole iluaneerujussuarami. Orlugami aamma asseeriarnermini. Inuk. Inuk Ostermann Sørensen. Aammalumi. Aamma singajuittorujussuuvoq. Uaappaatigut tupigilaarpara Inuk straffemik taama atorneqartiginngimmat. Ila. Imaassinnaavoq sungiusaasut nutaariarami misilittagaqarfiginngikkaa, taava uani takutitsilluarmat imaassinnaavoq tassa aamma paasigaa qaqugukkut inuk atortussalerlugu. Miki Heilmann isertitsivoq. Taamaalilluni GSS siuarsimaqqilerpoq Mikip isertitaasa pingajuat. Nukaata periarfissamik kunilluaramiuk angajuni. Målmandi anisillugu. Nuuk maannakkut tunioraappoq, minutsit ataasiinnanngortoq unamminerup naammassinissaanut. Kuuta avasippallaalaarujussuarmik immaqa arsaq ingerlaartinnerulaarsinnaagaluarpaa periarfissaq angineq takkussiillugu. Upperilluarpasippallaarnagu una isertissinnaassallugu. Sekundit 35, team timeout, GSS-imut. Taava. Amerlunnik naligiitsiginerup ajorsimaarpoq. Sådan. Opmærksom på, at dommeren, han kan hurtigt trække armen op. Det ved vi ikke. Ja, seks afleveringer tunuani akkarluta. Forsvarilaarus målmand anisissavaat, sillimaffiginissaarpoq. Timeouternerani Miki annerusumik aquttarpai taavalu periusissanik taakkartuisarlugit. Tassa pissartanngorniunnissanut, pissartanngorniunnissaq qanillineranni aatsaat taanna Frans aperineqarnikuuvoq paarlatsissamaatinik aqutsisuusinnaanersoq GSS-imi. Kisianni sungiusarnermi Mikikkut taakku aqutsisuukkajuttarput. Sekundit 15-it. Dommeri nappaaqqavoq. Nuka qangatalaavisoriarluni. Taamaalilluni GSS-ip ajugaanissaa qulakkeerneqarpoq. Arfineq aappassaa isertitsilluni. Unammineq naammassivoq. GSS 27-25-mik ajugaavoq. Tassa suli ukiut qulit kingulliit ajorsartinneqanngittuarsinnarput. Ingerlaannaq aqagornissaa pissanganarsigaangami. Kina uani arsarluarnerpaatut toqqagaassanersoq nalunakujuppata arseraanginnaavikkamik. Suu, imatut taama. Sivisuumik isersimasunik peqannginnami. Kuutak aallartilluartorujussuunikuuvoq, kisianni aamma Mikip Nukallu aamma takutippaat iligiinneq qanoq pingaaruteqartigalutik. Aamma første halvleg Isa Olsen Nuuk målimiittua arsarpassuit assernikuuai. Da, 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 da. GSS-iminngaanniit nummer 8, Nuka. Nuka Pilu Heilmann. Suu tassa taanna takunnarpaluk qatanngutigiit taakku takutikkamikku iligiinnut qanoq pingaaruteqartigalutik. Tassa taama. Anisimasinnarlutik unammineq naammassilluinnalersoq iserami ilatik kinguaqqasut. GSS tallimanik kinguaqqasut. Suu. Iseramik marlunnik ajugaatippaa. Tassami marluinnaanngitsoq soorunami holdit tamarmik kisianni kivitsingaatsiarput taamaasilluni GSS 27-aarluni ajugaalluni Nuuk 25-aarluni.